Devel tamm ebet. Yo yo. Maman, Yvonne Broch. C'est-tu ur ganaouenn a zo meus bet 1000 misère, pas ket o skriva, mais o lakat sonerez. Maman zo et kuit re abred. Gwezet an eus abred a wallar e oa ne cheket a bare eviti, c'est-tu krogenoun d'avant de liesor da velet anei. Zo ken d'ur mare bennak, et deus aret, gouzout a ren, e oa fall an trao, evidoun puger deux dout kalz a liesor da leg ur mare. Et pan dans ma gueule, hein. Eh oui, eh oui. Hag a lies, pedo en hospital, ezem da dremen an dervez a bebeil. A chouj meus an dervez gouzout a rem e doa matre ur zizun c'hoaz, mais bon, ne ouiem ket a kroget dout da zevel un desten da skriva ar ganaouenn, deus traoù mo ket galet lavar edei, hag eus ket betro da lavar edezi, e gwir, divar apez en eus digaset din donjonj, voilà. C'est-tu, et tout est-ce que en trao, donc, et moi, et dans nos skriva, et dans nos celles d'outils, hag eus kavet e gant o disketet, ne blijo ket a pod an tele. Kotos, ad la kad ar an anean, perak de disketet. Aïe, aïe, mon yo. Oh là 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 là. Bon. Ya, hag kroget da skriva, chouj meus kouskat a e kalzik, porque la ket eveze da kouskat, mais a becho e tiune. Hag e vont o skriva, divar ben da genta daoulagat va mamm oa brav oa bobinab, se tu me choujet skriva en davanak en dro da daoulagat va mamm. Hag a becho e tiune. Hag a rin tamod c'hober ben, skriva, hein, skriva peta, ben, skriva ganaouenn, e brezhounek kredab, ya, kol amzer. Bet dija mo beklevet an dra, puis ret de gouzout deus bet me betra, deus ket an ol vugale a gompren brezhounek al lo da war mat brezhounek e touez, ka vugale, fin va breder va c'hoarezet, setu e gouzout deo, pezel avar an ar ganaouenn, o deus digaset deo ma brezhounek a blamour e do tom a brezhounek deo, oa an davanag naturel. Alies e beg goulenn perak emañ o teski brezhounek. Ba, vidom meus bet va zud hag a oa gant ar brezhounek egiz ma veche oxygen deo. Brenn ret o gant oxygen evit galet kemer a lana. Ben, a brezhounek oa seurt doare da lana da veva. Voilà. Hag neuze, alies ne gomprene ket perak e dom o vont ol war an ar brezhounek PUB gwall gaset va za die pedo eskol, gant an drae, hag ben e velen ket peseurt dazon ekonomikel e oa evidom gant ar brezhounek a kouze var c'hoar neus kedennet brezhounek eskol, me meus gret brezhounek eskol, hag ar vugale vihan, gwasoc'h c'hoaz, a zo veva kalzik aneo a blamot ar brezhounek. Setu giz ma lavare kol amzer, ben, oa ket kol amzer, skriva e brezhounek, a deski brezhounek, met e gouzout dezo va za develier, o deus penons laket ar anom war an enze. Pez a zo souezus eo mem estras, a daleg triugen loaz, evidant dao, o deus kroget a jingiez a raoget komzet e galeg an eom, a tamm min deud da gozeal e brezhounek an mod a lavado, an eme brezhounek ken e trezom war lec'h. An drae meus kavet, hag an doare naturel. Da echu istor stop de deo da veza, ba voilà, yez a famil. Bon, dam chanj meus a vat, setu evit kant ar ganaouenn e meus gwelennet digant e meus bet evit galet sevel an ton war lec'h ur vez savet a c'homzou, lennet meus a c'homzou dervez penans an enterrament, hag a war lec'h meus ket galet lakat sonerez war an tonze pa daou blazanter. Klasket meus, kemeret ar gitar, ar piano, an urziater a vechou evit galet ober. Nentra de dermiez. 1000 miser hag ur vech. Voilà. Frazen ganta, da eo der neil frazen sonerez hag antrede. Me an ton oa savet, fin ar c'homzou oa savet a oa epelzo, e deven ket da ben
ten over. Sais-tu? Dis-moi. Merci, chef. Arau gober gana wense, va grec, Régine va la varedin, Juan meus et viché a Willen Pipe va a bladense. A var gana wense. Sais-tu? Dans Marie Benag, et clevor un den o senig an a Willen Pipe a gazo Marthe o zarket e o sort cornus deus bro iverzon. Voilà. E glas fidel caera helium. Endas aura gageiu lauen, o fingali vergombauen. Endas aura gageiu lauen, o fingali vergombauen. Endas aura gageiu carondes, os calmas millones alivines. Endas aulas gatoniudos, olvida vadeles atontudos. Endas aulas gatoniudos, olvida vadeles atontudos. Endas aulas gatquarzatenus, Andalies acuna rabeshu. Sais-tu?